Hello, bahay tongbannya rujotono. Kaham korong tongbannya. Kaham korong tongbadi. Tayan channel nong no khabai khubai lamsogo. Ke tini nogantiyo thalaisine. Tini kaisa jini songoi phunuk tin nong no. Ke ojaga kon salia noganti thangnai sirinoro tamsongnaya. Te himto ke nogantiyo. Go naidi kakmuk se khlainai ang tini kakmuk se mosting bazar khlainai. Konong ojaga phunuk paikya. Taban khikorok tani na baigena. Every kisa rugui nanai. Jate harok tongkhainke nokhori thangbaite. Tangre nang ta khikorok kakmukni. Kakmuk phe suinya jaga ang kasang ke. Khikorok tangre nang tabo kakmukni. Iko ang kakmuk ruguri khajaga. Isa moiler rok nokhorbai geta. Ang tabo tam mosla rwnai abo tiyar khlaina gana. Je nangmani mosla oro nabai khang. Tabo ojaga hulinya bai sinai pada putao. Naitong hingke ang sigang jira hulinya garana. Jira hulbai kya. Hasing hulinya garana. Ang to iko mosla rok debak pata pata hulinya bai kya mixer o ya pata pata mosos ko risum hasing jira piyaj raina kha tejpata kaisa nakha hingke tabuk ang tini ongko hani thapao se songnai bol bai daka ani karai tungkha thogrui gana. Jira hasing sendok
suna thok ya katha mugre sina bahain kata bisa kulugu na jadi na thakong ka bahai bima to mun to hamang se bahai ar bom heke khai kari biar marung na ya mangso se kayam no mangso rong na ya mun khai ke man heke Anti mosla gitu diistunaru mungkani mu tabu ko kasih mosla belai diisnai karisnai tabu Ake tini anio kak mung musting bazar bahing jawa kya anu kisa comment khlai sabai di tai ane o musting no naithok jawa khinke like khlai di tai share khlai di je subscribe khlai ro ane channel no subscribe khlai di kisa ge tini osung no hambai jotono no